Nruḥ ar Ṭareq, ula netta yefren-aɣ-d ttṣawer d ccfawat-ines, di tirga-ines, deg umecwar-ines n ccna. Ad nẓer tteswira tamezwarut. Photo très ancienne, yeɛni 88 neɣ 89. Wagi c'est au lycée. Asmi lliɣ di lycée Oudkar. Nekk aql-i dihin s la veste grise. Wellah, amek nniɣ ur k-id-ɛqileɣ ara. Allah ibarek. Ḍeɛfeɣ. Ṣṣeḥ meẓẓiyeɣ dagi. Dagi kan imir kan xedmeɣ tasfift tamezwarut-inu. Donc, widak les maîtres, win akken, Ḥanafi Mwalfi, ttsellim fell-as, c'est mon directeur artistique. Ttsellim fell-as, Ḥanafi Mwalfi, azul d aḥmayan, netta merra i twacult-is. I twacult-is, ula netta yesɛa gma-s yecnu, Cafaɛ. Akken ad yiwen weḥbib yettas-d ɣur-neɣ, Kamal At Ḥsen, icennu daɣen. Wagi ukessar i yeqqimen en bleu. Normalement, Maǧid Cerfi, atan deg Lalman i yettili tura. Wagi yessuref wellah, udem-is mi familier, wellah ma cfiɣ, yeɛni, fell-as. Mi tagi, c'est au lycée, parce que nɛetteb mliḥ à l'époque. Di lycée. Mi di lycée, nɛetteb mliḥ, parce que nekkni neɣra deg Udekkar, mi nekkni Ukeffadu. Yebɛed ciṭuḥ lḥal. Yebɛed ciṭuḥ. Lukan yebɛed kan, nezmer ad d-nas normal ɣas. Mi yebɛed, nettruḥu f uḍar. Nettruḥu adrar, xas akken i tḥercem, teɣram, ass-agi aql-aken-id akked les cadres, Allah ibarek, yeɛni, bravo, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Kulci yettas-d s leɛtab. Qqaren-ak d lḥif i yettrebbin irgazen. Exactement. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nettruḥu-d f uḍar, nɛetteb aṭas, yeɛni. Enfin. Tagi deg le théâtre de verdure n Bgayet, deg useggas n 89. Ẓriɣ ma yi-d-tɛeqleḍ dagi nekkani dayi, je suis dagi à droite de l'image, s ibeddi. Beddeɣ d aneggaru akkagi, jaquette bleue, c'est bon, dayen tura ɛeqleɣ-k-id. Voilà. Dagi sɛiɣ akken 16 iseggasen. Dagi wwiɣ arraz wis tlata, le premier festival de la chanson amazigh i yeḍran deg Bgayet. Di Bgayet. Bgayet, deg useggas n 89. Wwiɣ arraz wis tlata, s tezlit-agi. D acu d-ḥefḍeɣ di lakul, akked tejmilt i rriɣ i Kateb Yasin. I Kateb Yasin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Donc, voilà. Tagi, nekki, Belɛid Tagrawla, akked Docteur Bessa, akked yiwen uḥbib-iw. Nettsellim fell-asen, akked umeddakel-iw Rabeḥ Ḥamuma. Belɛid bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt, xaṭer d lɛebd icnan aṭas. Tidet, tajmilt-is tameqqrant. Tameqqrant, u d netta daɣen, tikkelt tamezwarut i ruḥeɣ ɣer ṛṛadyu, ar nnuba-ines, abeḥri n tmeddit. Dinna i wwiɣ, dinna i d-tufrar tezlit-inu, nettsellim fell-as. Nettsellim akk fell-as, yeɛni, tajmilt-is dagi, asmi i s-ḍehreɣ i mmi, i Usirem. N ṭhara n mmi, usan-d, voilà. Tagi deg studio, wagi c'est mon arrangeur, Farid Ḥerfi. C'est mon fidèle arrangeur, ad d-nini. 17 iseggasen i nxeddem lwaḥid. I d-yelḥa yid-k. Ah, yelḥa yid-i. Toujours nxeddem lwaḥid, nettemcawar, yettɛawan-iyi aṭas, ixeddem-iyi-d vraiment ayen bɣiɣ, deg ṣṣenf-agi i ḍefreɣ akkagini, u yessen-iyi, u fiḥel ad s-d-iniɣ, ifhem-ik. Ifhem-iyi, ssarameɣ-as teɣzi n leɛmer, ssarameɣ-as lǧehd, ncallah. Ncallah. Tagi d yiwet tejmilt i yerran deg useggas 2016, deg la bibliothèque communale Ikjan, ad sen-nefk akk azul i ṣḥab Ikjan, Tifra akkit, s umata. Rrif-iw atan yella Racid Ulebsir, amyaru-nneɣ ameqqran, Racid Ulebsir. Tidet. Rrif-iw d tameṭṭut-iw, atan yella akk gma. Tout à gauche, c'est mes nièces, daɣen, usan-d akkit, yeɛni, ḥeḍren, ferḥeɣ mliḥ, tanemmirt-nsen d tameqqrant, xaṭer akken d-yenna Ǧiǧi zgelli, d tidet, ama s yiwen tajmilt i yiwen, c'est une reconnaissance. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant, nuɣal.